ໃນປັດຈຸບັນເຮົາກຳລັງສຳຫຼວດເນາະ ແລະ ບູຮານສະຖານເກົ່າ ທີ່ວ່າທ້ອງທິບພະເຈົ້າອົງຫຼວງ ເຊິ່ງວິຫານອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ອາຍຸເນາະ. ອັນນີ້ເປັນພຸດທະຮູບ ເປັນພຸດທະຮູບທີ່ເປັນສາກເກົ່າ ເປັນສິມເກົ່າເນາະ ສິມເກົ່າ. ອັນນີ້ກໍປັດຈຸບັນກໍມີທາງກົມມໍລະດົກ ແລ້ວກໍທາງກົມມໍລະດົກທາງສູນກາງ ແລ້ວກໍທາງແຂວງ ພະແນກແຂວງ ທາງຮອງເນາະ ຮອງພະແນກ ທປທ ແຂວງ ກໍຄືທ່ານສົມສະຫວັນເນາະ ພ້ອມດ້ວຍທາງວັດທະນະທຳເມືອງ ທປທ ເມືອງ ການຈັດຕັ້ງ ເຖົ້າແກ່ ທີມງານອັນບໍລິສັດອາກົວ. ປັດຈຸບັນເພິ່ນກໍໄດ້ມາຂຸດກໍເຫັນພະໃບໂພເນາະ ພະໃບໂພ. You found something? ໂອ້ ຄວາຍ New coins or this old? You don't know? New coins. Yeah. You don't know? Yeah. ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງນີ້? ມັນແມ່ນຫຍັງນີ້? ຄອຍແມ່ນ້ອຍ ເປັນເຮັດດອກໃຫ້ປະດັບ. ອໍ ອັນເກົ່າຕິ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ເກົ່າ ຂອງເກົ່າເນາະ. ອໍ ເພິ່ນໃຫ້ເອົາມືເຄາະເອົາໄດ້ຫັ້ນນະ ກະທອງ. ເດ້ ເອົາມືລົງ ອັນນັ້ນເຂົາໃຫ້ມຶກປະໄດ້ໜ້ອຍ. ອັນທີມງານອັນບໍລິສັດອາກົວເນາະ ນີ້ ອາກົວເຊີເວນະ ຊື່ໃນພາສາ ເພິ່ນມາຊ່ວຍສຳຫຼວດເນາະ ເພື່ອການໃຊ້ຈ່າຍເພິ່ນກໍຈະດູແລເຈົ້າຂອງເນາະ. ນີ້ Say something, say something. I'm alive. ສະບາຍດີ. Just only ສະບາຍດີ. I used to say about 300 words, but then with COVID, I didn't come here for 4 years. I used to say, ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ. No problem. No. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂດຍ ໂດຍ. That's you learn Lao language. I did. Scott, how do you feel, Scott? You're being filmed right now. You're making a video. Scott, how do you feel? Here, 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 this way. How do you feel? Say something. As you do, I bet. Finding a bunch of stuff. I'm setting up the bigger coil right now. We're gonna find. I'm looking for large. Wow, you are so professional. Yes, we're bringing it out. You are so professional. So I should be able to see large targets and not everything that's gonna be a nail. You know, we wanna see, we're finding lead targets right now. Oh. Some were bronze over here, I think. Maybe. So, yeah. We got a lot of area. This is where the front of the temple would have been, right? Yeah. So this is the oldest places. Have you seen this one yet? Yeah. ໂອ້ ໂອ້ ເຈີເສດພະເນາະ. ໄດ້ຢູ່ຫັ້ນ. ເອີ ຢູ່ນີ້ຕິ. ຢູ່ໃນລົດນ້ອຍກໍມີຕິ. ຊອກວຽກແລ້ວເດ້. ມີດນະ. ອັນປອງນ້ອຍ ອັນດິນຈີ່ຫັກໝົດອະ. ນີ້ກະໄປເອົາລະ ນີ້ຢູ່ຫັ້ນນະ. ດຽວໃຫ້ໂຈເອົາມາໃຫ້. These look like decorations for the stupa. Yeah, the big stupa. ໃຫ້ເດັກຂຸດຄົ້ນຢູ່ນີ້ແຫຼະຄັບ ບັດນີ້ນະ ເອົາໄປ. ແສງຈັນຫັ້ນເອົາເງິນມາຊື້ຄວາຍ. ໂອ້ ນຶກໄດ້ວ່າບໍ່ມາພຸ້ນເນາະ. ທີມງານມາຄົບພໍດີເນາະ. ດຽວນີ້ກໍອາຈານກໍໄດ້ ບ້ານກໍຍິນດີຂຸດຄົ້ນ ເພາະວ່າເປັນບູຮານເກົ່າເນາະ ອີໄດ້ສ້ອມແປງ ອີໄດ້ເຮັດວິຫານໂກມ. ອັນນີ້ທາງກົມມໍລະດົກເພິ່ນກໍພໍດີມາສົມທົບ ກໍເລີຍໃຫ້ເພິ່ນສຳຫຼວດໃຫ້ເນາະ ຢູ່ທີ່ວັດ ເພາະວ່າວັດທ້ອງທິບນີ້ມີວັດເກົ່າແກ່ທີ່ເປັນບູຮານສະຖານຢູ່ເນາະ ອັນທີ່ໄດ້ວ່າມີ. Excuse me. Yeah. ເພິ່ນເຮັດວຽກເປັນລະບົບຂະໜາດເນາະ. ເພິ່ນມີການ What you found? It's lead. ອໍ It's in the ditch over there. It's speculative. The oldest, maybe old. Can I touch? Oh. What is it called? Lead. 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 Yeah. Very soft. You can bend it. Yeah, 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 yeah. For Did you see the big piece in the ditch over there? Oh. Oh, here. Come here. Right here? Yeah, over here. Oh, same as that. Same, yeah, the same, yeah. Yeah, yeah, same as that. ໂອ້ ແມ່ນນີ້ ແມ່ນ ເອົາແປ້ງປັດເອົາ ເປັນຊືນບໍ່? ເປັນຊືນບໍ່? ໂອ້ ຊືນບໍ່? ຂອງເກົ່າບໍ່ນີ້? ຂອງເກົ່າເນາະ. ມັນກໍວ່າຢູ່ດົນແທ້ຊັ້ນນະ. ໜ້າຈະແມ່ນນະ ເຂົາລ້ອມຢູ່ຫັ້ນນະເນາະ ມັນກ່ຽວພັນກັບບ່ອນເຂົາລ້ອມພະນະ. ແມ່ນ ນີ້ມັນຈະເປັນລາຍປະດັບອັນນັ້ນນະ. ເອີ ແມ່ນແນ່. ໂອ້ ຄືຮັກໝົດນັ້ນນະ. ປະດັບສິນນີ້ນະ. ຂຸດຈະໄດ້ວ່ານີ້ນະ ຮັກໝົດນະ ວິຊາການຢູ່ນີ້ນະ. ໄອ້ເຈົ້ານ້ອຍຢູ່ໄວ້ດ່າເລີຍບັດນີ້ ມາບອກໄອ້ເຈົ້ານ້ອຍວ່າຮັກໝົດ ດຽວນີ້ໄອ້ເຈົ້ານ້ອຍດ່າຄືເດີ. Oh, whoa, careful, careful. Be careful. ໃກ້ເດ້ ເອົາອອກ ເປີດກວ້າງ open. ເປີດກວ້າງໆ. Yes, everybody asks. ຊືນເກົ່າ. Do you want the photos? ບໍ່ ດຽວນີ້ມັນ What is it called? I don't know. You Lead? Red, red? Lead. Red. Very heavy. Red, yeah. Lead. Very heavy. Yeah. Soft. Yeah, soft. ໄປເອົາ ໄປຊື້ກຽງເອົາ. ຂຸດກວ້າງໆ ຂຸດກວ້າງໆ. ແລ້ວຄ່ອຍຢ່າໄປສັບໃກ້ ເຮົາຮູ້ວ່າວັດຖຸຢູ່ນີ້ແລ້ວ ເຮົາໄປແຕ່ເອົາອອກ ອອກກວ້າງໆຕື່ມ. ອັນນັ້ນມັນເຫັນໃນວັດຖຸຢູ່ນີ້ ບໍ່ຕ້ອງກໍໄດ້. ດອກເຕີຮຽນໃຫ້ໝົດເອົາໄດ້ກຸ້ງເດ້. ຂອງເກົ່າບໍ່ ດອກເຕີນີ້ຂອງເກົ່າບໍ່? ເກົ່າແລ້ວ. ເກົ່າເນາະ. ເອີ. ເກັບໄປແລ້ວກໍໄດ້ເອົາໃສ່. ເອີ ມາກວດກໍເຫັນແທ້ເນາະ ນີ້ແນ່ ວ່າເຫັນເມື່ອຍ. ໂອ້ ເຫັນຫຼາຍຊິ້ນຢູ່ເດ້ນີ້ນະ ຂຸດໄປຂຸດມາ. ໂອ້ Oh, this one is beautiful. Yes. Oh, it is same, the same, the same. This one and this one is same. Yeah. Kind of. ຕ້ອງເອົາຜ້າຂາວມາປູ. ເອີ ນີ້ໆ ປູພີ້ ປູພີ້ ນີ້ໆ This one. Yeah. ໂອ້ ໜັກດີເວີຍນີ້. Maybe 2 kilometer. Oh, yeah. 2 kilogram. Staple? Is it staples? ເຮົາມີເຫຼັກເນາະ ເຮົາຄືວ່າເປັນຈັ່ງຊີ້. ຄົນເປັນເຖິງໝົດແຫຼະ ເພາະວ່ານີ້ ຕົວນີ້ໄດ້ຍູ້ອອກມາເດ້. ແມ່ນບໍ່? ເອີ ນີ້. ເອົາລົດ ເອົາລົດຍູ້ຫວາ? ເກັບສ່ວນເດ້ນີ້ນະ. ເອົາລົດຍູ້ຫວາ? ລົດໄຖ. ໂອ້ ມາຍູ້ທຸກປີນະ. ສະແດງວ່າຕ້ອງມີຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະເນາະ ປູກເຂົ້າໂພດເນາະ ເມື່ອກ່ອນເນາະ. ຕົວນັ້ນອັນສະບູນະ ເພິ່ນເຮັດສວນເຂົ້າໂພດເດ້. ເອີ ເມື່ອກ່ອນເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະວ່າມີຂອງວັດຖຸບູຮານນະ. Yeah. Staples. ຢູ່ກິນ. You got a good news. Good news, yeah. Yeah. It's very good news. Mister Harry. Yes, sir. Maybe we are advocate here. Yes. Try to find more right now. Yeah. ນີ້ກໍຂຸດໄປກໍເຈີຂອງເກົ່າເນາະ ປີນີ້. ມາກິນ. ເອົ້າ ຕົວໝາກໍໄດ້. ອັນນີ້ນະ ຫີນສີມາ ນີ້ນະ ຫີນສີມາ ຫີນສີມາ. ແມ່ນ ຫີນສີມານີ້ ມັນແຕກອອກໄດ້ນີ້ນະ ມັນຊິ້ນສ່ວນມັນຢູ່ນີ້ ຫີນສີມາ. ບໍ່ເຊື່ອລອງເອົານີ້ທັບເບິ່ງແມ່. ເຮົາຊິເນັ່ງເຊືອກມານີ້ຄັກແນ່ ມັນນີ້ລັອກຄັກແນ່. ອັນນີ້ບໍ່ ເຮົາຊິເປັນຂວາຍຈັ່ງຊີ້ໃດ ຄັນຕົວໃດຈຸດຕົວໃດແລ້ວເຮົາຄ່ອຍຂຸດລົງ ຕີໝາຍໄວ້ເປັນຈຸດ. ອ້າວ ຢູ່ນີ້ກໍມີອະ. ອ້າວ ຂຸດໄປຂຸດມາບໍ່ຫຼາຍ. ດູໜ້ອຍ ມາໃສ່ເບິ່ງດູ. ຂຸດຢູ່ໃສກໍມີໝົດ. ເຂດນີ້ມັນເຂດບູຮານສະຖານເດ້ ແລ້ວຄັນຂຸດຄົ້ນດີໆກໍອາດຈະເຫັນພຸດທະຮູບ. ໝົດແລ້ວເດ້ ໜ້ອຍ ແມ່ນລະ ໄດ້ແລ້ວ. ອັນນີ້ຢູ່ວັດທອງທິບເດີ ອັນນີ້ພາຍໃນວັດທອງທິບ ມັນເປັນວິຫານເກົ່າ. ເປັນຊິມເກົ່າເນາະ. ທາງວັດ ເຖົ້າແກ່ການຈັດຕັ້ງພາກັນຂຸດ ແລ້ວໄດ້ໃຫ້ອັນນ່າ ທາງບໍລິສັດທີ່ເພິ່ນມາຈາກອາເມລິກາເນາະ ເພິ່ນມາຊ່ວຍ ເພິ່ນເຄີຍມາສຳຫຼວດບ່ອນຂຸດຄົ້ນປີແລ້ວ ບໍລິສັດອາກົວເນາະ ອາກົວ Survey. What is INC? Incorporation. Incorporation. Type of business structure. Incorporation in? INC is incorporated. ອໍ ບໍ່ແກ້ວ Buddha Ken's company. Expedition ບໍ່ແກ້ວ ອໍ Yeah, Ken, good. Ken designed it. I'm waiting for shirt. He didn't give me. Oh, dog. Shh. ມາໄປ. He can do some of the digging. When we leave, if Ken doesn't give you a shirt, I'll give you my shirt. Ah, okay, thank you. Yeah. Thank you. Same size? Maybe. Yeah, the same. Maybe the same size. You're very professional. He's fantastic. Why you so quiet? So You do meditation? Every day. Every day. You see the monk walk for peace in, yeah. How do you feel? I love it. You love it. Yeah. So I It's some of my friend, this group. Yeah. His leg gone. See? Oh, yeah. Yeah, I know him. He came, yeah, he from Laos. Yeah. I've been working, teaching meditation to soldiers and firefighters and police and helping them to Yeah. Breathe in, breathe out. get out of their monkey mind. Yeah. Relax their thinking, not worry about the past or afraid of the future. But teaching them to embrace the present moment and to heal their heart and their soul. So Very, very crucial. Yeah. Yeah, very crucial. I've been doing my best. And coming here and meeting you and crying and it helps to remind me that this is not about me or them or you. It's about the collective. It's about life. And yeah, so it's Meditation is very, very, very useful for working, for life. That's why monk said that today we're gonna be my peaceful day. Absolutely. Every day is a new day, right? And then some of the soldiers, they are so used to Afraid. Yeah. And so I say, "Hey, your breathing is the doorway." So when you're like in fear, to And I tell them, make your belly big, like Buddha, and you breathe slow. Breathe. And then they practice that every day, and they say, "Oh, Eddie, I breathe slow into my belly, and I feel more peaceful." And so it's been good to teach that and to share my experiences. Yeah, it's been good. That's wonderful. It's been great. That's wonderful. I'm grateful, and I feel very, very blessed, very fortunate. Learn more. Yeah, every day, every day. I've been No alcohol, no something that make peaceful. Yeah. Yeah, but I thought you might be coming to the States, to the Explorers Club. They had you on the list, and I knew that you couldn't get a visa, but if you ever are able to come to New York or the United States, I would love to take you up into the mountains. KTD is a, I think it's more of a Buddhist temple, but more from Tibetan. But it's a beautiful place on the mountains of New York, upstate New York, and I would love to take you and introduce you to some of my Thank you so much. That would be, Thank you. that would be great. I'm waiting for. Yeah, and then you come and you stay. You have your own bedroom, bathroom, your own space. You walk in the woods, you see the snow. Have you seen snow before? No. It's beautiful. Never. I want you to walk in the snow, yeah. That's my dream. I would like to see. Yeah. Oh, I hope you can make it. You'd be my guest. Yeah, as a filmmaker, I try to just stay quiet and, as they say, be the observer. No participate, just observe. Yeah, focus. Through the lens, yeah. Yeah, focus. Yeah. I know, I know, yeah. Okay. Yeah. ຈິງຈັງຂະໜາດນີ້ນະ. Are you serious? He's so very serious. You found something? Joe. Hey, Joe. ຝຣັ່ງເພິ່ນມັກໃນການຂຸດຄົ້ນເນາະ ເພິ່ນຕັ້ງແຕ່ເພິ່ນໄດ້ຮູ້ຂ່າວຂອງເຮົາທີ່ຂຸດຄົ້ນພະຢູ່ດອນເຜິ້ງຄຳ ເພິ່ນກໍມາຕິດຕາມ ມາຊ່ວຍ ມາເບິ່ງ ແລ້ວກໍທາງສູນກາງກໍຄືເພິ່ນໄດ້ສະເໜີທາງອັນບໍລິສັດອັນນີ້ເນາະ ບໍລິສັດອາກົວເຊີເວນີ້ ເຊິ່ງເພິ່ນເປັນບໍລິສັດທີ່ຄົ້ນຄວ້າກ່ຽວກັບການສຳຫຼວດຕ່າງໆ ລົງມືເອງນີ້. ແລ້ວຄັນບໍ່ເລີ່ມກໍບໍ່ເຫັນ ເຫັນບໍ່? ເອີ ບອກແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ບໍ່ຮູ້ ກໍຕັ້ງຮູ້ນີ້ແຫຼະ ຕັ້ງ ບໍ່ເຮັດບໍ່ລາບ ເອີ ບໍ່ເຮັດບໍ່ລາບ ບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ຮູ້. ນີ້ຕໍ່ໄປເຮົາກໍຄ່ອຍໆຂຸດຄົ້ນບັດນີ້ນະ. Oh, maybe something, maybe something. ຄັນດັງຕຶດໆນີ້ມັນມີນະ. We're at this level, the ditch, you know, we're like 8 inches where it starts here. There it is. That's why the ditch is working for you. Anybody wanna play with me? You need help? I need more than three guys, please. Okay. All right. Well, it's me and those two, so dig in here. Up, see if we can pop that up. We pick from the top. We survey here, we don't have to go to a river. You're right. Much easier, much easier. Don't. I'm gonna get that hoe in the nose. Abuse. Oh, yeah, that's good. Inside. It's in that ball there. You have to use your hand. Let's see. Okay. Nail, I think. Maybe nail. Anybody wanna guess? What were they saying, nail? How do you say it? Lick 'em up, lick 'em poop? Lick 'em poop? Nail? ເຫຼັກຕະປູ yeah. Nail, right? Yes. The other one. That one. Lick the poop? But I think it's a area here, no ເຫຼັກຕະປູ area here because no one build a house here. You want me to chunk You learn Lao. Cover your tent? Hold that up. Use your huh? Huh? What is Process of elimination. ເອົາ ມີຫຍັງ? ຫື? Coin? Let's get some, I don't wanna mess with it. It's What's that? Something. You wanna put it on the table? Yeah, it's a little, Oh. Piece of lead or a little I'm not gonna be the one who Oh, yeah. Oh, yeah, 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 yeah. This is your own things. Yeah, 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 yeah. Yeah, see? Yeah. Lead, heavy. Red, yeah, heavy, heavy, yeah, heavy. Is it lead? Yeah. Heavy, yeah. I thought I saw a face. Yeah, heavy. Let's see if there's more. ຊິ້ນສ່ວນໂບຮານ. Lot of, I think. All I got. ມີໝົດແຫຼະຢູ່ແຖວນີ້ນະ. That's all we got. Very good. ແມ່ນໆໆ ມັນສະໄປໝົດແຖວນີ້ ໂບຮານສະຖານເກົ່າ. ຂຸດຄົ້ນໜ້າຈະໄດ້ຫຼາຍຊິ້ນຢູ່ນະ ອາຈານວ່າ 70-80 ຊິ້ນໄດ້ຢູ່. Exciting. Yeah. You spend time here, I think. Yeah. More useful than go outside. ນີ້ຈັ່ງໃດຢາກໄດ້ນີ້ໄວ້ໜຶ່ງນະ. ເອີ He said he need ເນາະ ເວລາເຮົາຂຸດຕໍ່ກໍ ແພງບໍ່ຈັກ ຈຳຄ່ອຍນະ ແພງບໍ່ຈັກ 100 ປາຍພຸ້ນນະ. ອໍ 100 ປາຍໂດລາຕິ. ແມ່ນບໍ່ ຍັງເຫັນອອກຢູ່ຫັ້ນແອກໆນະ. ໜ້າຈະແມ່ນ 100 ປາຍແລ້ວແຫຼະວ່າ ບໍ່ແມ່ນຫຼວງ. ອໍ ທາງພີ້ຫວາ? ຢູ່ນີ້ບໍ່ມີເລີຍເນາະ. ໂອ້ ຄັກເວີຍ. ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ. ອັນນີ້ ໂອ້ Well, if you guys are game, I'd like to run this for maybe 20 minutes and just do lines back and forth. Hey, hey, hey. I'm only gonna see ເຈົ້ານ້ອຍມາເບິ່ງແມ ເຈົ້ານ້ອຍ. I'm gonna see small. ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງ. I'll see lead all of this size, but like that little thing maybe. ປັດຂີ້ດິນອອກ. ເອີ ໄປລະ ໄປລະ. ອ້າວ ຄືບໍ່ແມ່ນປ່ອຍ ຝອຍແຂງອະ ຝອຍນີ້ບໍ່ໄດ້ຕິ? ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້. ເອົາ ເອົາ ເຈົ້ານ້ອຍປັດເອົາ ເຈົ້ານ້ອຍເອົາ ປັດ ປັດ ປັດຂີ້ຝຸ່ນອອກ ປັດຂີ້ຝຸ່ນອອກ. ລອງເບິ່ງ. Too exciting. Just please be careful. ໂອ້ ໂອ້ ຄັນກະ ປັດ ເອີ ຈັບໄວ້ເນາະ ຈັບບໍ່ ຈັບບໍ່ ຈ້ຳຊັ້ນ ຈ້ຳຊັ້ນບໍ່ ຈ້ຳລົງນີ້ ເອົາລົງນີ້ ຈັບ. ໂອ້ ເອົາມາແມ່ ປັດແມ່ ປັດຝຸ່ນໄປ ນີ້ ເອົາປ້ອນແປ້ງມາ ເອົາ. ຄຸມຜ້າກໍໄດ້ຕິ ເຂົາໜ້ອຍ. ຮະ? ເອີ ເຂົາແກ້ຜ້າກໍໄດ້ຕິ. ເຂົາສັນເຂົ້າແລ້ວຕິ. ຄຸມຜ້າ ສັນເຂົ້າແລ້ວແຫຼະ. ເອີ This is a, they did. They did. Yeah, they did. Very professional. No, because we are not. Well, these are so close to that. This is not our purpose, but we would like to know the what is. Yeah, we would like to know that because we don't have a tools to finding something like this. Do you recognize this? Did you look at the writing to see what kind of a coin it was? I don't know. I just wanted to see this. Oops, sorry. My fault. ເຈົ້ານ້ອຍມັນທຳຄວາມສະອາດວັດຖຸບູຮານ ຂອງເກົ່າເນາະ ຂອງເກົ່າແທ້ໆ ໃນຂອງເກົ່າ ມັນຕິດຢູ່ໃສເນາະນີ້ນະ? ມັນຈະແມ່ນອົງພະບໍ່ ຫຼືວ່າໜ້າໂບດບໍ່? ຢ້ານເປັນໜ້າໂບດເນາະ. ດອກບົວໃສ່ອັນນັ້ນ ເນາະ ປະຕູນະ. ແບບຄົນໂບລານນະ ຮຸ່ງເຮືອງຂະໜາດເນາະ ເອົາອັນນີ້ເຮັດເລີຍເນາະ ແພງເຕີບແລ້ວນະ. There's writing on it. You bring it in the sun. In your phone, you can magnify it. Don't scrape it. You just, you try to Oh, this is a new coin. It's new. New coin, new coin. Lao? Thai, Thai. Thai. Thai new coin. ເປັນຫຼຽນ 5 ບາດ ເປັນຫຼຽນ 5 ບາດ ຫຼຽນ 5 ບາດ ຫຼຽນໃໝ່ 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 ເງິນບາດ. ເອີ ເງິນບາດໃໝ່. ເອີ ເງິນບາດ new, new, this is new, yeah. Cup of coffee? Oh, that's the king. That's the king that just died. King Thai, yeah, King Thai. What year? 5 baht. It's not old. Okay. Not old. That was under the tree. Rama 9. Rama 9. Yeah, of King Rama 9, Thailand. The good, he passed, really good king. Yeah, he passed away 2 years ago. Maybe 2 or 3 years. Yeah, 2 years ago. ປະມານ ອັນນີ້ຫຼຽນໄທຊື່. Donation. But this is not new, right? No, that's not new. That's new. He made it yesterday. Good. We confirmed what it was. ເອົາລົງ. ອ້າວ ອັນນີ້ເອົາໄປ ບໍ່ເອົາອັນນີ້ນະ ຂອງໃໝ່ ໄດ້ແລ້ວນີ້ນະ. ຂີ້ດິນກໍງັດເອົານະ. ຝຣັ່ງມັນສອນໃຫ້ເຈົ້ານ້ອຍພັດຂອງໂບລານ. ຕໍ່ໄປພວກເຈົ້າເດີ ມາຂຸດຄົ້ນເດີ. ເຄື່ອງມືເພິ່ນສຸດຍອດນະ ເພິ່ນລົງທຶນ. Very expensive, right? ນີ້. They don't make it. How much? They don't make it anymore. Out of production. Production. I'm gonna find you something good, okay? ເຮັດຈັ່ງໃດນີ້ ເຮັດຈັ່ງໃດ ຕົກລົງກັນເຮັດຈັ່ງໃດ? ຮູ້ກໍບໍ່ແລ້ວ ຮູ້ພາສາກັນເດ້. ບໍ່ຮູ້ພາສາ. ບໍ່ໄດ້ບອກວ່າ ຂໍຈັກໜ້ອຍ ຊິນຳເບິ່ງກ່ອນ ວ່າມັນຊິງັດອອກ. ໂອ້ ລາວເພິ່ນລຳບາກກາກກຳເດ້ ພໍເພິ່ນຢູ່ນຳທີ່ ພໍລີ້ຫົວຢູ່ ແລ້ວແຕ່ເຂົາເຈົ້າຊິເວົ້າແລ້ວ ເຂົາກໍບໍ່ຮູ້ ເດົາໄປຊື່ໆ ວ່າຈັ່ງຊັ້ນ. ມັນເຫຍສະ ບໍ່ມັນພວກ ບໍ່ແມ່ນ ໝາຍເຖິງວ່າເມື່ອກ່ອນມັນອັນນີ້ນະ ໄຖສວນ ເອີ ເຂົາໄຖສວນແລ້ວມັນຕິດມານຳນະ. ສະໄໝກ່ອນນະ. ເຂົາທຸມາຖິ້ມໄວ້ນີ້. ທີ່ຈິງມັນຕ້ອງມີຫຼາຍຢ່າງ. ກໍເມື່ອກ່ອນເຂົາເຫັນພຸດທະຮູບຢູ່ຫັ້ນເດ້ ຫັ້ນນະ. ເມື່ອກ່ອນເຫັນພຸດທະຮູບຢູ່ຫັ້ນ ຫຼາຍສິບປີແລ້ວ. ກໍຍ້ອນວ່າຄຸໄປຖິ້ມຫັ້ນແຫຼະ ມັນຈຶ່ງເຫັນຫັ້ນ. ອັນນີ້ຖ້າເຮົາປັບປຸງອັນນີ້ກໍ ມັນກໍດີນີ້ນະ ປັບປຸງນີ້ຫັ້ນນະ ດອກເຕີ. ແລ້ວຂອງພວກນີ້ນີ້ ເຮົາກໍ ອະນາຄົດມັນກໍຈັດວາງສະແດງຢູ່ພີ້ເລີຍ ວ່າໄດ້ມາຈາກນີ້. ດິນຈອກດິນຈີ່ພວກນີ້ມັນໃຊ້ໄດ້ໝົດແຫຼະນີ້ນະ ພວກເກັບດີໆ ຂອງເກົ່າ. ເຮົາເອົາໄປຕວດໄດ້ແມ່ນບໍ່ ດິນຈີ່ນີ້? ສາມາດ ເຮົາກໍຮູ້ແລ້ວນີ້ ຊ່ວງສະຕະວັດທີ 16 ເນີ້ຍ 300 ຫາ 700 ປີເນາະ. ສະຕະວັດ 16 16 17 18 19 20 21 ດຽວນີ້ 21 ເນາະ ກໍ 6 ປີ ຫາ 700 ປີ. ມັນຍຸກດຽວກັນໝົດນະ. ຍຸກດຽວ ເພາະວ່າ ດິນຈີ່ໃຫຍ່ ດິນຈີ່ນີ້ ດິນຈີ່ມີຂີ້ແກບ ທົນເນາະ ດິນເຄື່ອງມື ລົງທຶນຂະໜາດໃດເນາະ. He's moving. He's testing it right now. Yeah. ນີ້ເພິ່ນດຶງ ເພາະຢູ່ນີ້ມີບູຮານສະຖານເກົ່າຫຼາຍນີ້ນະ. ໂຕນີ້ກໍແມ່ນບູຮານສະຖານເກົ່າເດີ. ວັດທອງທິບນີ້ ທີ່ບ່ອນປະດິດສະຖານພະເຈົ້າໃຫຍ່ອົງຫຼວງ ອັນນີ້ ມັນບໍ່ແມ່ນອັນສະຖານທີ່ໃໝ່ ເພາະວ່າໃນສະໄໝກ່ອນເປັນວັດເກົ່າ ແລ້ວກໍເພິ່ນມາສ້າງວັດ ສ້າງອັນນັ້ນໂດຍການນຳພາຂອງສາທຸພໍ່ອ້ວນ ແລ້ວກໍພ້ອມດ້ວຍອັນນັ້ນ ແລ້ວມີນ້ຳບໍ່ເກົ່າຢູ່ນີ້ເນາະ ມີນ້ຳບໍ່ເກົ່າ. ນ້ຳບໍ່ອັນນີ້ກໍອາຍຸການກໍຫຼາຍຮ້ອຍປີ ນ້ຳບໍ່ເກົ່າ ແລ້ວກໍມີຈຸດຫຼອມໂລຫະ ກໍຄືໂລຫະທອງ ໂລຫະເຮັດພະພຸດທະຮູບຫຍັງຕ່າງໆ. ນີ້ກໍຫຼອມຢູ່ນີ້ເນາະ ເຕົາຫຼໍ່ ມັນມີເຕົາຫຼໍ່ອັນນີ້ ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງເນາະ ວ່າຕົວນີ້ມັນເປັນ ຈະສັງເກດເຫັນວ່າຢູ່ນີ້ມັນຈະມີຮູ ເປັນຮູອັນນີ້ ແລ້ວຕາມສັນນິຖານວ່າພະເຈົ້າອົງຫຼວງນີ້ອາດຈະຫຼອມ ຫຼືວ່າອາດຈະຫຼໍ່ຢູ່ສະຖານທີ່ແຫ່ງນີ້ນະ ກ່ອນທີ່ຈະເອົາໄປປະດິດສະຖານຢູ່ດອນເຜິ້ງຄຳເນາະ. ອັນນີ້ກໍ ທາງອັນນີ້ກໍຫາກະຕັດຜ່ານຊື່ໆເນາະ ທາງນີ້ຫາຕັດຜ່ານ ເມື່ອກ່ອນອັນນີ້ເປັນວິຫານ. ຕົວເພິ່ນແກ້ວ ເພິ່ນອະນຸຍາດໃຫ້ເຮັດຕໍ່ເດ້ ເຮົາກໍພາກັນເຮັດຕໍ່ເນາະ. ມີແຕ່ເກັບມ້ຽນດີໆ ອັນນີ້ມັນເຫັນຮູບຮ່າງລັກສະນະ ເອົາດິນອອກ ເຫັນດິນຈີ່ ບູຮານເກົ່າ. ເຄື່ອງມືເຂົາເນາະ ສຸດຍອດເນາະ. ມາແຕ່ອາເມລິກາ ເຂົາຜະລິດເອງ ພວກນີ້ນະ ເຂົາຜະລິດເອງ ເປັນບໍລິສັດ. ແມ່ນຫຍັງໂຕນີ້ ຊືນເດ້ ຊືນເປັນຮູບອັນນັ້ນນະ ຮູບ ເປັນລາຍດອກ. ເຮີ້ຍ ອອກງ່າຍເດ້ວະ ປຶດອອກແລ້ວກໍແລ້ວນະ ນີ້ນະ. ແມ່ນ ເປັນດອກຈັ່ງຊີ້. ຊືນເດ້ນີ້ນະ ປັດຈຸບັນຫາຍາກເດ້ ຊືນມັນນີ້. ມັນຖືກຖົມຢູ່ນີ້ ບໍ່ເຫັນເນາະ ເຮົາບໍ່ເຫັນເນາະ. ນີ້ເຮົາມາຂຸດໄປປຸກຕົ້ນໄມ້ບໍ່ເຫັນ. ມັນແທ້ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເຫັນ ຕ້ອງໃຫ້ເຫັນແບບນີ້ ຄົນເຂົ້າມາແລ້ວກໍຈຶ່ງໃຫ້ເຫັນ. ສິ່ງສັກສິດເພິ່ນກໍຢ່າ ບໍ່ເຫັນ ບັດເຂົາໄປສຳຫຼວດກັນນະເຫັນ ເຫັນພຸດທະຮູບນະ. ເຮົາບໍ່ມີເຄື່ອງອັນເຈາະເດ້. ເຮົາຂຸດໄດ້ບໍ່ເຫັນເນາະ ເພິ່ນມາຂຸດແລ້ວເຫັນເນາະ. ມັນຢູ່ພື້ນ ຢູ່ຫັ້ນຄືກັນເດ້. ໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເຫັນ. So was this the entrance, would you say? Maybe, maybe. I'm sure, yeah. Because the Buddha would face Yeah, Buddha face there. This is gate here. This is gate. Maybe this is a maybe monastery. Yeah, monastery. We call vihara. Or, yeah. Here. Is it here? Yes. See, you see? Here. This gate, this gate here. This is a door. Okay, yeah, stair. Called stair. Yeah, stair, yeah, there. Very interesting. Oldest 16th century. 16th century. Yeah. 500 years. Yeah, 500 or six or seven up. Yeah. History. Yeah. Yes. So very excited. Yeah, yeah. Excited to learn. Something I've never, it's not in my wheelhouse, as they say. Yeah, yeah, yeah. Yeah. The more you learn, the more you're excited. The more you want to learn more. Yeah, I've been reading books. Yeah, you will know about the oldest Lao history until 500 years ago. It puts it into context when you see it. Now you see the history here. Yeah, yeah, yeah. It's contextual. So, yeah. If we learn now, if you know about the past, and we know the past, we can point future. Oh, yeah. What gonna be. We repeat history. Yeah, yeah. We repeat, unfortunately, we repeat. Who learned the history will know the future. Past and future, the same one. Yeah, it's continuous. Yeah, continue is linking, linking. Yeah. Very good. I'm gonna help them. Okay. ໂອ້ຍ ເຈົ້ານ້ອຍ ໄດ້ຂອງດີຫຼາຍແທ້ ໃຜເອົາໄປເນີ ມື້ໜຶ່ງຜີນຳໄປເດ້. ອັນນີ້ເຫຼັກຕະປູເກົ່າເນາະ ເຫຼັກຕະປູໂບລານ ເອີ ໃໝ່ປະ ເກົ່າເນາະ ເກົ່າ. ເອີ ບໍ່ ໂອ້ ເຫຼັກຕະປູເກົ່ານີ້ເນາະ ມັນເປັນເໝືອນຕອກລິມເນາະ ມັນເອົາໄດ້ຢູ່. ອັນນີ້ງາມເດ້ນີ້ນະ ເອີ ດອກນີ້ງາມ. Right there. Just shovel it right in front of you. Keep going forward. 60. You got, I mean, ນາຍພຸດທະຮູບ. Yeah, you're on something there. All right. Yep, there it is. Bigger. Keep coming. Keep coming. All right, now you're off. Yep. ນີ້ເພິ່ນເຮັດເປົ້າໝາຍ. Are they out? That one, yeah, that one's in, right? Okay. Oh, what is the difference about the colors? Target. Yep. When it raises, they're different channels. It's just how they react to the different metals. And the blue is usually the most responsive, like that. Target. Oh, this. Yeah, just drag it when it's bumpy and rough terrain, like, everything kind of looks like a target. So just, I want to reconfirm that. Actually, pull that flag. And then slide back. Yeah. I'm hang right there for a second. I'm gonna change something 'cause Yep. With the help of Dr. T, I'm gonna explain how the actual electromagnetic system works. Okay. I'm just gonna null this out. ສະບາຍດີ. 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 My name is Ken. Ken. ເພິ່ນຊື່ທ່ານເຄນ. All right, go ahead, guys. Okay. I want to tell you how the ເພິ່ນຢາກແນະນຳເລື່ອງເຄື່ອງມື See, it's going. Yes. Keep coming. It's on it. The machine makes a big It's going up, it's going out, it's coming down. So right behind the coil there. Put a flag. Yep, right, put a flag there. And it goes all four. Oh. Into the ground. Target, right? Yeah, nice and slow over that stuff. Target. Yeah, but keep coming until it's off. So, okay, yep. We use electricity. That's right at the doorway. A magnetic field into the ground. Target. Keep coming. Keep coming. Keep going. All right, it's off. Yep. ວາງ ໂລຫະທີ່ຢູ່ທາງໃຕ້ດິນ. And we go over it. ເຄື່ອງກວດດັ່ງກ່າວຫັ້ນຈະຢູ່ເທິງສຳຫຼວດນີ້. Target. That's lead makes Yep, small one. magnetic field. ເວລາມັນຈະສະທ້ອນ. And then this, because of the Target. way they make the magnetic field, You're still on it. Keep coming forward. And it creates All right, it's off. another magnetic field. So magnetic field down. Juicier one. Okay. ເວລາສຳຫຼວດມາ ສຳຫຼວດມາ ຄືມັນມາຫໍ່ແລ້ວມັນຈະ Okay. But that makes this metal, anything metal, ຕົວນີ້ເປັນອັນນັ້ນໂລຫະ. It makes it have another magnetic field that goes back up. And then on that sled, it hears the magnetic field, so we know there's metal there. Okay, come back and go back over that one spot about 5 feet behind you and reset. We do this under the ocean, under the Mekong, right? All right, slow. Under the water and on land. It looked like a ນ້ຳກໍຄືກັນ ເພິ່ນກໍມີການສຳຫຼວດຢູ່ໃຕ້ນ້ຳ ເພິ່ນຢູ່ໃຕ້ນ້ຳ. Do you guys know about magnetic field already? ເຫັນບໍ່? ເຫັນເພິ່ນເຄີຍສຳຫຼວດຢູ່ໃນສະໜາມບໍ່? Okay, put a flag there. It's curious. It doesn't respond well, but there's The world, right? It came up, so The earth, from the top and from the bottom, makes big magnetic field. But with this machine, we make